Rohingya zac mon firai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, bóinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rahmánir rahím. Aijja 8 tarík Februari 2025. Toi mazorot mor báiyain, onora muntu lamba thaim dóra házir ói no fari. Toi aijja de asé onorar muntu házir óiyum de diyan mouzur uore, diyan mouzur uore házir óiyum. Toi foila sátor mazé aijja fottí uggúa WhatsApp group or mazé uggúa video re de asé duñradde daházar. 20 minit 7 sekend Turkiyar mazé fonná foittó giyé de fua. Toi íbar video re de asé duñradde daházar. Añí de asé kúliyóre 7 minit foijjonto fúinni. Baade de asé dura rakí di, rakí baade onorar muntu házir óiyum. Toi fua íbar detail fura zani, bála gorí fakka fakki gorí sini. Toi foila sátor mazé fua íbar nam óilde Ayas Mahmud. Bafor guarantee nái fonná diyan. Toi dusra nombor or mazé fua íba óiye de Bangladecor mazé. Toi fua íbar báca yó Bangali báca. Fua íbar de asé nationality yó Bangladeshi. Toi fua íbare elóm hásol goríbolla buli Bangladecóttu metrik ziyán niki forikká asé, yiánoré de asé thiañ di fas gorái di, zibá RSU r Ayub asé, íte nizor thiañ báñgi di, Turkiyar mazé RSU r fáida gorí faribálla buli, ítare Turkiyar mazé fonná foittó di feçáiye de, RSU r torfóttu thiañ diyóre. Toi RSU r torfót thiañ hodún, hálali thiañ náki hárami thiañ? Onora Ruáingga ókkole zano, añí eddur lamba detail ot no zaiyum. Kiyá baiththá gorí juab din dua, kiyá video guna no fúni zabe. Toi yiántu hotodin de asé fua íba RSU r uldha clip hokkán niyalail. Foriso diye de cóhid Tombazaror Mouloi Nurus Salamor fua buli hoi. Zibá Tombazaror Mouloi Nurus Salam asé, ibá añárar farar Moulana sáb cóhidi. Toi íte de asé dawa goré de ki, social media r mazé clip lamaiye de ére, íba ítar baf buli hoó. Añí hono guarantee di hoi no faijjum, añáttu hono document nái, insanore Allaye demak diye, ahol diye, yián loi onora buzí loiba. Toi fua íbar baf zodi Arkanor cóhid óiye de óite gile, cóhid ói baade zodi fua íba ferot óiye de óite gile, toi fua íba ki Mouloi Nurus Salamor fua náki ar har, yián onora fáisala gorí faribá. Bahár surot eddur aró no zai, hoito ekkán nafosón lager. Toi fua íbar aró diyan tinnan detail hoiyum, sobut aziya no diyum, zodi sobut saát de óite gile onorar muntu fore share goríyum deriya. Toi fua íba, yiántu hotodinor aziya, beca beci clip ókkol lamail, RSU r uldha, endilla nobi sinnar uldha, ARSA r uldha no lama. Toi maincé clip hínoré beca beci duñraiyé, añí ettót maincóre mana goijjílam, no duñraiyó, fua íbar hákikot zani. Hone di feçáiye de, Turkiyar mazé fonná foribálla, iín uddú zani. Fua íba nizor muge uggúa gurúfor mazé hoiyé de, sobut añáttu asé. Ze gurúfot hoiyé, gurúf íbat añí así de yián íte no zane. Onora zodi tuwar de óite gile niyalai di faijjum. Íte nizor muge hoiyé de ki, ítare zibá uñl haça aippa asé, RSU r zimmadar, íte de asé thiañ báñgi diyóre Turkiyar mazé fonná foribálla di feçáiye de yián, íte nizor zubane hoiyé. Dusára nomborot, íte farsonal maincór loi goli goliyóre, ARSA saport goré de maincór gurúfor mazé loi zaibálla, murubbi ókkolor gurúfor mazé loi zaibálla maincóre kessú cúaris goijjé. Cúfaric gorónor baade de asé ítare kessú gurúfor mazé endilla aníl de, WhatsApp gurúfor mazé aññí lok faiyí. Lok faiyí íte ki ki hoiyé de ín fúinni, ítar kilif ínoré mora zoror tabis bañdé de éilla gorí goré raikkí. Kiyólla, ítar hákikot aññí zani de tálla bóli íte ki goríbo de foroza yián hoi fari de, añár dilor zan óiye de tálla bóli sóbut ín raikkí. Íte beca beci mozar mozar hotá ókkol hoiyé, beggín añáttu asé kilif. Mein óttu ekkán hotá hoi, íte beci kucíc goijjé. ARSA sapotar ókkolottu, ARSAre fosón goré de maincóttu kessú thiañ loiyóre, Turkiyar mazé ofis kúli ARSAlla ham goríbolla bóli, personalor mazé, gurúfor mazé hoiyé de hotá añáttu asé sóbut. Sóbut sára hotá no hoiyúm. Toi íte murubbi ókkolore dóri, burá maincóre dóriyore cúfaric gorá báiye thiañlla, Turkiyat bóle ofis kúlibolla. Zettó laste beca beci kucíc gorí saiyé kessú thiañ háibolla, ARSOr ulda kilif lamai baade thiañ háibolla, zettó kucíc yían nakamiyab óiye, aziya de asé acanokor mazé aiyóre, vidiyo ekkán de asé 21 minit 7 sekend kilif, vidiyo ekkán lamai diyé. Toi vidiyor mazé cótor mazé 95% hotá hoiyé de Bangla báca. Zodi kilif vidiyo yían zodi Ruáingalla hoitó bóli, Ruáinga báca hoó foittó to. Zodi Ruáingalla adot táile ze honó uggúa Ruáingattu ze decót zaiba zo, ze decót óiba ó, Ruáingar zuban hoó de íba hoi fara foribó to. Te onora fottí uggúa bái ende vidiyo fura funa funi, fura funiso, aññí sirif 7 minit funni de. Beggín Bangla báca. Cótkara 95% asé Bangla báca. Te endilla nizor zat ói baade oinno zubanor zat loi, oinno zubanor de asé, zuban loiyóre Ruáinga koumoré bácon de de manúic íbar aññí fosón no gorí. Kiyólla dui kelasor mazé uggúa kissá asé de, Dong Yong Song Zo ki bóli hoiyóre. Bormar mazé fonná foijjé de uno buzí faribá. Ar eddur lamba no hoiyúm. Ebar íte hoitó saádde, hóde cáf diyar entu 10,000 thiañ dóre diyóre, honó tiring tiring sára. Tiring tiring mane ki re, hakku? Mahamud Ayaz hakku? Tiring tiring mane ki? Tui no na Turkiyar mazé fonná foitto giyós hoódde. Toré aziya kessú de asé criticize mikká hotá hoó zaibo, yíanor mazé naraz no óis, kiyólla hoi faron né? Yíano age koumoré hoó dir, kiyólla koumor bái naraz ói zaiboi. Añár hoiyátor mazé aññí honódin honikkáre, honó elómdaroré, ki moloi hoó, ki mastor hoó, aññí criticize hoó de íba no gorí, elóm loiyóre. Yían mana. Aziya toré gorá foredde kiyólla hoi faron né? Foila sátor mazé tui óiyedde hoiyúm de hotá ín sóiyi né náki noó, yían koume fáisala goríbo. Tui óiyedde uggúa anpor. Mottú hoó de añárar Bormar mazé mottú hoó. Banglar mazé ki hoó, hoó no óibo. Fonná foré de hodún fuain táke de, úde kelas gone de bos. Fas noóile mottor thiañ di fas ói zagói. Endilla hodún fuain táke. Endilla modarásar mazé yó 12 zomat foriyóre alem moloi fori fabele. Kintu Urdur mazé nammar lekí dito hoilé lekí no fare. Toi yá yó éçe bútottu tui uggúa. Iín kiyólla hoóidde criticize óibo, onorá naraz no óiba. Tui hoiyódde ki, ARSA goródde un, ARSA support goródde un. Tuáñra politik hoiyós foila, baade hoódde ki pulik. Pulik mane ki? Inglicor mazé pulik mane ki? Pulik hoó de no, hakku, politik hoó de. Añárar Ruáingga bácar mazé politik hoó de. Yátoba politician hoó de Inglicor mazé. Yátoba politik hoó de Inglicor mazé. Pulik hoó de no. Tui hoiyódde ki, ARSA support goródde un, ARSA ye pulikor hoó de pir mani zane né? Tui hoiyódde no, étolla toré aijja criticize gorídde. Ruáingga báiyain naraz no óiba, añár hoiyátot no gorí honikkáre, elóm loiyóre. Kiyólla? Ze honó elómdare zodi, areggúa elómdare zodi criticize goródde óite gile, yían duniyair mazé ettór biyadobi ar nái, yíanor mazé kiyó gozob aiyé. Yían aññí zani bála gorí, maa bafor, ustador taalimor mazé yían asé étolla. Te aziya toré gorá foredde, Tui hoiyódde ki, pulikor P mani ki? Pulik no hákku, politikor P mani ki? P mani, fúnile cúndor gorí. Tui de asé, tui to honó mani eddúr no buzíbi. F P T P. Politikor cúruttu P diyé de, e húruf iínolla bóliya. Toré lamba goríyore no hoóidde kiyólla, tui buzí no faribí. Añí toré age P r mani buzái diyí de, P íba cúruttu diyé de, kiyólla hoitó gile F P T P. Buzí faijjós né? Yíanolla P re cúruttu diyé de. Ebar lamba gorí no hoór, tui iín ekkáne buzí no faribí. Kiyá? Ingilícor mazé mac asé de, 12 macor mazé Januar hoó de uggúa mac asé né honó? Ruáingga báiyain óite e Hakku zibá Ayas, Mahámmod Ayas Hakku zibá asé yá, Turkiyattu, ítattu fusár loicó. Ingilícor mazé 12 macor mazé Januar hoó de uggúa honó mac asé né? Nái. Polik hoó de síyasi né? Noó. Te étolla tui age word ore cík goi. Word or kitab loi Bangla bácar mazé translate gorí gorí for goi. Tui aijjó eddúror layek noós de ki, ARSA r uggúa supporter ottu dó mani sual goríbo de, iínor juab di far de aijjó eddúr kabeliyoti noós tui. Turkiyar mazé, Bangladecor mazé metrik gúc di fas ói Turkiyar mazé RSO r thiañre borbad goríbolla giyódde, ar kessú goríbolla giyódde noó. Aippar kual fáça de, oñl haça, toré de asé giya wa. Fonná foribólla bóli hoiyóre RSO r faida goríbolla hoi di feçáiye de, yián ítarar dhoóñr goloti. Ítara tó hár kam RSO hoó de báiye ze honó ham goijjé. 1982 óite RSO hoó de íba toiyari óiye tó, yá baade óite RSO ye zedin planning politic goijjé, beggín dúka háiye, goloti óiye. Yián tui no zanibi, gura fua, ki nam hoó de, Amam bái, Hakku, cúndor gorí zanai de bái, endilla fusár loi céc. RSO hoó de íba zedin goijjé, edinor mazé dúka háiye de, gunári háiye, dóra háiye, honódin kamiyabit zai no fare RSO hoó de íba. Etolla endilla hoó de, ede bútottu toré yó fonná foraite di feçai ítarar bol kual, kual fári untu aré giyói. Kiyá? Tui óiye de uggúa mottú. Kelas gonodde. Iín hontí hoóidde? Politikore P hoiyédde ba giya hoóidde, pulik hoiyédde, endilla training lodiya íbare ki hoiyós? Tring tring. Sairkelor gondi niki íba? Ingilícor word. Tring tring goríyore sairkelor gondi baijjá de íba niki? Oda, corom no lage Hakku tottú? Golot hontí dórodde kintu. Ítara zodi training hoó de, ítarattú training training no táito bóli aziya, training no táito bóli. 2016 óite mamala cúru gorí hátiyar sára laçí uddú dol ói. International Criminal Court, ICJ Court, Argentinar Court, endilla aró zaga bozagat Bormar hókumotoré búl faní hábai no faittó. Ítarattú zodi aziya politic no táito bóli, politician no táito bóli, ítarattú zodi training in no táito bóli, Mog Bormare búl faní hábai no faittó Hakku. Hotá hoité úñciyar gorí hoóis. Buijjós né? Tui mottú de yián sóbut di faijjí né toré náki no fari? Yiáno hoói aic. Baade de asé, tui hoódde ki 2017-ot ba RSO r 100% de asé, RSO r fuain accíl, beggúnoré de asé niyalai niyalai mari félaiyé. Sóbut honó asé né? Zeilla tottú tor bafor sóbut nái, endilla sóbut sára hotá no hoóis. RSO r manúic zuúnoré zimmadari dil, úne goijjé de munafeki ARSA hoó de íbar lói. Fozol hoippá, kutta hoippá, zeto dóilla asé, e úne goijjé de úne RSO ra. Zani lois. Te aziya tui ARSA r ulda hotá kiyólla hoiyós de? Ó hotá to foóra zargói, tor politic odde, giya wa pulik odde, tring tring, Baade de asé januaror hotá hoide, añáttu to hotá asól no de, fora zargói, mazorot mor báiyain. Toi tui hoite sódde ki, 1000 tiya, 10,000 tiya Bangla tiyar dore diyóre ARSA de ARA. Baade ARSAr torfóttu tokriban 20-40 zon, ARA torfóttu 20-50 zon mari félaiye. Hono training sára de asé, training sára, training no, training sára hode mari félaiye Mog bagiye. Hore Kiladong faáror bútore. Ehón hoiyós no? Hakku, hono sobut sára hotá no hoóis koumor bazaror mazé. Toi zibá Nobi Hosén asé uá, tor hakku, zibá niki tuáñrar, tor baf RSO asé, RSOr dhoóñr bazi zibá Nobi Hosén asé, RSOre Bangladecór mazé abar ziyanda goijjé de Nobi Hosén zibá asé, yián honodin hotá yián no hoi, aziya tui hoiyós training tore hoó foribó de. Toi ítar manúic januar hoiyé dé, januaror tarík loiyóre hoiyé dé, Inglicor mazé to hono januaror mac nái. 6 tarík 2025 hoiyé dé, e yad asé 50 zon manúicottú 48 zon manúic, tor dhoóñr bazi zibá Nobi Hosén asé, ítar manúic 48 zon mara háiye dé. Kiyá? Mara kiyólla háiye, training ó no de, ar de asé okule zaiyóre, dhanda uggúa asé de íba ítattu nái, haça bonduk hoggúa asé, baade de asé sairgóna fañssúa lamba ó asé. Íinolla bóli mara háiye de. Yián koumor muúntu tulí kiyá no aiyé? Kiyólla nattefaki hoó de yián añára no sai. Tui zettó aziya mazóttu niyalai sóñgor dani kúalor, elómdar ó bicí uoror uggúa kúalor hísafe, toré aziya de asé súal endilla gorí gorí de foóila bar honíkkáre no dóri aiyílla hotá. Buijjó né? Te ar de asé, tuáñrar beçi fuaindóre di feçó na. Endilla bekusúr manúicke mari feló, training sára. Buijjó né hakku? ARSAr mazé fuain zadde, oñsí no fara fán zar. Tor training hotá ín loi zadde no, thiañ loi zadde no, thiañ sára nizor thiañ báñgi di zadde, ARSA hoó de íba sóiyi de tolla. 2024 Disembaror 25 tarikor din Bangladecor mazé Sendabia hoó de sinós né? Horotal, horotal, Bangla bacát. E horotal goijjíl de din no dehó, cótor mazé 99% ARSA zindabad hoilé monot asé né? Yá training, tobab zibá niki RSO asé, RSO zibá aippa asé, íba tobab no naki areggúa, yián to hono bái añí hoi no fari, etolla guná óibo no hoiddúa. Toi ítare 1% maincé dó training no de, Sendabia mazé bút no de, yián kiyal goris. Te aziya ARSA hoó de íbare engori support goré de tolla bóli, manúic engori zor fore fán gorí zadde ARSAr mazé. Tor hotá loiyóre, gairot nái de yiánolla zadde no. Tui hoódde ki tuáñra hoilla maa baf, einna einna fuain ókkol tuáñra bena usúr kiyólla ARSAr mazé dór. Tui hoiyódde no, training. Toi dedde no, íin de asé asóli Ruáingga zonom de, bafó Ruáingga, maiyó Ruáingga de, ítarar gaar mazé luwa Ruáingga de tolla, zan dibolla Arkanot zadde. Tui zodi sobut, Nurus Alamor fua zodi, cóhid Nurus Alamor fua óti, RSOt giyawa dúka bazi, nicá besi, baade tablet besi, maincóre fotú dahái, hamaiyé de éilla thiañ loiyóre Turkiyar mazé fonná foittó no zaití. Éçe zaiyóre aziya eto bosór Turkir mazé fonná foriyóre zodi aziya polotikore zodi pulik hoós, baade trainingore zodi training hoós, januarire hoódde zodi januar hoós, te ematta tor dóilla manúic zodi cóhid Nurus Alamor fua hoódde gile maincé no asíbo hákku. Hétolla maincór bukot gólibolla nizor bafor nam bodoli no félais. Yián gom no, tor ma naras óibo tu, éilla hotá no hoóis. Aib. Zuún zar, ún asóli Ruáingga de zadde. RSOt ká no zar. Tor Nobi Hosén zibá dhoóñr bazi asé, RSOt dhoóñr baf zibá asé, íbar eçé ká no zar, thiañ di loi za fore gilíyo. Gilé mottor mara háiyore zai Bangladec ká aái zagói, ín kiyal goris. Otú, éilla hotá no hoóis né, ín guná.